Na momentonan aki nos ta asina leu ku nos a kuminsá hasi e pilot aki tambe ku e organisashonnan ku ta Employers Association. Dus por ehèmpel AHATA nos a kaba di onboard, e miembronan di AHATA nos a kaba di onboard siman pasá i e siman aki kaminda ku nan miembronan a duna interes pa haña e training kon pa traha ku e portal nobo di Dimas i nan por submit e ori petishonnan di permiso tantu pa nan empleadonan pero tambe pa e famianan di e empleadonan. Ku e portal tambe nan lo por hasi uso di pidi permisonan pa mas aña, dus nan por pidi un te ku sinku aña. Ta importante pa bisa ku permisonan ku tin e komponente laboral e persona lo mester haña un DPL positif di mas ku un aña. Anto yori anos ta sigui ku e advis di DPL pa asina ei nos por prosesá e petishon di permiso. Dus e siman aki nos a onboard suksesful e miembronan di AHATA. Nos kier a duna AHATA un danki ku nan a kolaborá ku nos, ku nan miembronan ku ta dispuesto pa duna nos feedback. Nos a haña feedback hopi valioso di nan kaba ku nos ta bai inkorporá den e mehoramentu di e portal. Aki dos siman nos ta bai kontinuá ku e miembronan di ATIA i despues nos lo sigui ku Aruba Food and Beverage Association kaminda ku nan miembronan tambe lo wòrdu lo haña e training den e portal pa asina ei nan por submit e permisonan di nan empleadonan i di e famianan. Atraves di e portal tambe nan lo por tin un seguimento di e proseso kon leu e petishon ta kanando i nan lo por haña tambe e e diferente dokumentonan ku ta di importansia pa e kliente. Dus por ehèmpel e e orden di pago, pero tambe un kopia di permiso tambe lo por ta disponibel pa e personanan. Ku esaki nos ke bisa ku nos ta bezig ku e portal i ku e ta importante tambe pa e klientenan, personanan individual ku sa ku nan permisonan ta kadukando pronto pa pidi e dunadó di trabou, e empresa, si e ta interesá pa pa dumei ku e pilot pa asina ei bisa e HR di e dunadó di trabou pa pa submit e petishon via di e portal. E ta hopi fásil, awor aki nos ta bezig ku e kontrolando e tradukshonnan, pasobra nos ta bai nos ta bai submit esakinan tambe den e portal. Anto yori na momento ku nos bai launch e portal pa full pueblo di Aruba, e ora ei nan por a nan por nan por hasi e petishonnan tambe den aparte di e idioma hulandes, nan lo por hasi esaki na ingles i na spañó tambe.